En este video tutorial vamos a explicar cómo se deducen las fórmulas que calculan el efecto Doppler tanto para ondas electromagnéticas como para ondas sonoras. Mi nombre es Pablo Torío y esta explicación está especialmente dirigida a aquellos que quieran saber por qué la fórmula del efecto Doppler para las ondas electromagnéticas no es igual que para las ondas sonoras. El efecto Doppler se manifiesta cuando una fuente de señal emite hacia un observador y uno o ambos se están moviendo respecto a otro a una determinada velocidad. Un ejemplo fácil de apreciar en nuestra vida cotidiana lo encontramos cuando un vehículo que emite sonido pasa cerca de nosotros. Otro conocido ejemplo del efecto Doppler es el cambio de color de la luz que recibimos de galaxias lejanas que se desvía hacia el rojo cuando la galaxia se aleja y al azul cuando ésta se acerca a nosotros. Y como ejemplo para las ondas de radio podemos citar a los radares con los que los agentes de tráfico miden la velocidad a la que circulamos por las carreteras. A modo de introducción, vamos a establecer un escenario general. Tenemos una fuente que se dirige con velocidad u hacia un observador, que a su vez se mueve en dirección a la fuente con velocidad v. La fuente emite ondas a una frecuencia f con longitud de onda lambda, mientras que el observador recibe esas ondas con frecuencia f' y longitud de onda lambda'. Llamaremos c a la velocidad de la onda, tanto si nos referimos a la velocidad del sonido como si hablamos de la velocidad de la luz. Sabemos que la frecuencia es igual a c partido de lambda y que el periodo es el inverso de la frecuencia. Para el caso que nos ocupa, la gran diferencia que existe entre el sonido y las ondas electromagnéticas es que el sonido necesita un medio material para propagarse, por ejemplo el aire, mientras que las ondas electromagnéticas se propagan sin necesidad de que haya un medio. En el caso del sonido, la fuente y el observador se mueven con relación al medio. Hay una velocidad de la fuente y otra velocidad del observador. Son dos velocidades y suponen dos situaciones de movimiento diferentes. El cálculo de la variación de frecuencia por efecto Doppler no es igual para ambos casos. En el caso de las ondas electromagnéticas no se puede diferenciar si el que se mueve es la fuente o si es el observador. Por lo tanto, no hay una velocidad de la fuente y una velocidad del observador. No son dos velocidades, es solo una, la velocidad entre ambos. Esto significa que solo hay una situación que considerar al hacer el cálculo de la frecuencia Doppler. Vamos a ver primero el caso del efecto Doppler para las ondas electromagnéticas. Como ya dije, no tiene sentido hablar de la velocidad de la fuente y velocidad del observador por separado. Solo hay que considerar la velocidad relativa entre fuente y observador. Posicionemos la fuente y el observador moviéndose cada uno en dirección al otro con velocidad u. Para facilitar nuestro razonamiento vamos a usar un truco que consiste en hacer que la fuente y el observador estén inicialmente a una distancia igual a una longitud de la onda emitida lambda. La fuente emite un frente de ondas en t igual a 0 y como lambda es igual a c por el período, al transcurrir un período el observador recibe ese primer frente de ondas. Ahora bien, la fuente y el observador se acercan a velocidad u, por tanto, el segundo frente de ondas no se genera en el mismo punto que el primero. El segundo frente de ondas se genera cuando ha transcurrido un tiempo t igual a un periodo, de manera que la distancia que separa a los interlocutores es menor, por tanto, la longitud de onda que el observador percibe es lambda' igual a lambda menos la velocidad por el periodo. Como un periodo es lambda partido por c, lambda' es igual a lambda menos la velocidad por el periodo, lo que es igual a lambda menos la velocidad por lambda partido por c. Sacando factor común lambda queda lambda por 1 menos u partido por c. Como la frecuencia es inversamente proporcional a la longitud de onda, invirtiendo los términos obtenemos la fórmula en función de las frecuencias. Esta fórmula resulta un tanto fea con este binomio 1 menos u partido por c en el divisor. Vamos a transformarla un poco. Multiplicamos por el conjugado arriba y abajo. Al tener abajo un producto de conjugados, el denominador queda con 1 menos u partido por c al cuadrado. Ahora bien,
Todos aquellos terrícolas que no necesitamos pensar en agujeros negros ni en viajes interestelares a lejanas galaxias, y también todos aquellos que todavía piensan que la Tierra es plana, estaremos de acuerdo en que la velocidad a la que se mueven los interlocutores será mucho menor que la velocidad de la luz. Por lo tanto, U partido por C es mucho menor que 1. En nuestra última fórmula vemos que U partido por C está elevado al cuadrado en el denominador. Si ya U partido por C era pequeño, U partido por C al cuadrado será mucho más pequeño, tanto que podemos aproximarlo diciendo que es 0, con lo que nuestro denominador es 1 y la fórmula queda f igual a f por 1 más 1 partido por C, que es más sencilla de manejar y en la práctica suficientemente precisa. Si en vez de acercarse los interlocutores se alejan, la fórmula es la misma, solo que con resta en lugar de suma. Llegado a este punto podemos definir a qué se llama frecuencia Doppler. Se trata del término f por u partido por c. Es muy utilizado en aplicaciones de radar y es lo que los agentes de tráfico utilizan para calcular a qué velocidad vas por la carretera. Los científicos que andan pensando en agujeros negros y en cosas que se mueven a velocidades cercanas a la luz te dirán que nuestra simplificación no les vale para nada. Y es cierto, pero es que en realidad la primera fórmula que derivamos tampoco les sirve para nada porque en nuestro razonamiento nos hemos olvidado de tener en cuenta la teoría de la relatividad especial, según la cual cuando nos movemos a velocidades cercanas a la luz, el tiempo que contamos se dilata y las distancias que medimos se acortan. Así que, para ser más precisos, habría que hacer un par de cuentas más. Aunque eso de la teoría de la relatividad puede sonar temible, en realidad serían cuentas sencillas. Pero, como sé que a la mayoría de vosotros no os apetece que os calienten la cabeza y el resto sigue pensando que la Tierra es plana, no voy a ir más allá. Ahora vamos a ver el efecto Doppler para el sonido. Tengo una noticia buena y otra mala. La mala es que hay una fórmula diferente según sea la fuente o el observador el que se mueve. La buena es que la fórmula para el caso en que es la fuente la que se mueve es igual que la que ya dedujimos anteriormente. Hay que tener en cuenta que en el sonido no medimos las velocidades con relación al otro interlocutor, sino con relación al medio de propagación, el aire. Vamos a empezar viendo el caso en que se mueve la fuente. Cuando la fuente se acerca y el observador está quieto, podemos hacer el mismo razonamiento que hicimos para las ondas electromagnéticas y llegar a la misma ecuación. Pero ojo, ya no podemos hacer aquella simplificación con la que nos librábamos del término en el denominador, porque no siempre podremos suponer que U es mucho menor que C. Tenemos que recordar que ahora C es la velocidad del sonido, no la de la luz. El sonido va a unos 343 metros partido por segundo, que tampoco es que sea tan rápido. Un tren de alta velocidad va algo así como a la cuarta parte que va el sonido. Si en vez de acercarse la fuente se aleja, solo cambia el signo del denominador. Otra cosa a tener en cuenta es que estas ecuaciones solo valen si la velocidad de la fuente no supera la del sonido. Esta posibilidad no existía con las ondas electromagnéticas porque ya sabemos que ningún objeto puede moverse más allá de la velocidad de la luz. Cuando el observador se acerca y la fuente está quieta, el razonamiento cambia completamente. Sería útil pensar ahora que somos oyentes que vamos corriendo hacia la fuente del sonido y es como si fuéramos atravesando frentes de onda, encontrándolos con más frecuencia cuanto más rápido vamos. Esto es porque ahora el sonido llega a nosotros con mayor velocidad que la de propagación. Es decir, C' es igual a C más V, siendo C' la velocidad de ese sonido para el observador que se está acercando con velocidad V. Vamos a dibujar un pequeño esquema. Aunque para el observador la velocidad aparente del sonido aumenta, la longitud de onda lambda no varía. Es como si el mapa de las ondas sonoras estuviera grabado sobre el aire que va atravesando. Son los mismos frentes de onda que cuando está quieto, solo que los atraviesa más rápido y por eso se crea el efecto de que la frecuencia percibida aumenta. La frecuencia recibida por el observador es C' partido de lambda. Sabiendo que C' es C más V, podemos sustituirlo en la expresión de la frecuencia recibida. A continuación, multiplicamos y dividimos por C.
Como c partido por lambda es la frecuencia transmitida por la fuente, la fórmula queda f' igual a f por 1 más v partido por c. Esta es la fórmula en el caso en el que el observador se acerca. Cuando el observador se aleja, la fórmula es igual, solo que sustituyendo la suma por una resta. Cuando tanto la fuente como el observador se mueven, hay que juntar las dos fórmulas que hemos visto. En rojo tenemos la fórmula de la frecuencia percibida cuando se acerca a la fuente, y en azul la fórmula cuando se acerca el observador. Ahora juntamos ambas fórmulas y las arreglamos un poco multiplicando por c arriba y abajo. Esta fórmula total solo es cierta si la velocidad de la fuente no supera la velocidad del sonido. Evidentemente, si la fuente se aleja, habrá que cambiar la resta del denominador por una suma, y si el observador se aleja, habrá que cambiar la suma del numerador por una resta. Será necesario poner un signo u otro en el numerador y en el denominador según sea el caso. Hasta ahora, en nuestro razonamiento sobre el efecto Doppler, solo hemos considerado el caso en que los interlocutores se mueven el uno hacia el otro. Por ejemplo, aquí la fuente se mueve hacia el observador. No tiene por qué ser así. Podría ser que el movimiento se produjera en otra dirección según un ángulo cualquiera. En estas situaciones, para calcular el desplazamiento efectivo de frecuencia, no tendríamos más que calcular la frecuencia Doppler, según ya hemos visto, y multiplicarla por el coseno de ese ángulo. Fijaos que, en el caso de que el movimiento sea perpendicular a la línea que une ambos interlocutores, no habrá variación en la frecuencia. Así vemos que una forma de evadir el radar de los agentes de tráfico sería pasar por él en dirección perpendicular. No nos va a valer esta solución porque no saldríamos de la carretera. Mi recomendación, moderar la velocidad. Esto es todo. Espero haberos servido de ayuda. Un saludo y hasta pronto.